بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. dutangiye dushimira Allah amahoro n'imigisha bisakare ku Mwimana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, we nabiwe n'abasangira ngendo be n'abamukurikiye n'abazakomeza kumukurikira, dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira mu bakurikira Mwimana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bavandimwe, dukomeje igitabo cyacu Kitabu Tawhid, igitabo cyanditswe n'umumenyi Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Tukaba dukomeje hadithi yacu iri mu muryango uvuga babu man haqqaqa at-tawhida, uzeza tawhidiye, uzeza uguharira Allah subhanahu wa ta'ala ubumwe bwe. Dakhala al-jannata, uyu azinjira mu ijuru bighayri hisabi, azinjira mu ijuru nta kubarurirwa. Muri umuryango tutangiye twasomye aya yo muri suratu Nahl, aya 120, turangije dusoma na aya yo muri suratu Al-Mu'minun, aya 59. Turangije tuva kuri izi aya ebyiri, tuhita dukomeza kuri hadithi ya Husayn mwene Abdurrahman rahimahullahu ta'ala. Kanyitangira inshallah kugira ngo uri n'umuntu utaruhari ahita amenya tugize gute tugarukiye. An Husayn ibn Abdurrahman, muri hadithi yaturutse ka Husayn ibn Abdurrahman, qala, aravuga ati kuntu inda Sa'id ibn Jubair. Impamvu kino gice cya mbere ndi bukivuga nihuta nuko ubushize twakirebye. Aravuga ati nari kwa Sa'id ibn Jubair. Faqala, uyu Sa'id ibn Jubair aravuga ati ayyukum ra'a al-kawkab alladhi inqadda al-bariha, ese ninde muri mwebwe wabonye inyenyeri inqadda ay saqata, yaguye al-barihata, ijoro ryashize. Faqultu, ndangije ndavuga ni uyu nguyu Abdurrahman, ana ngewe nabonye iyo nyenyeri yaguye mu ijoro ryahise. Thumma qultu, ndangije ndavuga ni amma inni, naho ngewe lam akun fi salatin, ntago narindi gusari. Nubwo nabonye iyo nyenyeri ariko ntago narindi gusari. Walakinni, ahubwo ngewe ludirtu, ahubwo ngewe gize gute? Ludirtu ay ladagatu aqrab, ahubwo nariwe na scorpio. Walakinni, aho ariko ngewe ludirtu, nariwe na scorpio. Qala, uyu ngu Sa'id mwene Jubair aravuga ati fama sana'ta, ese scorpio kimara kukurya? Yesu amubaza fama sana'ta, ese wakoze iki? Wakoze iki icyo scorpio kimara kukurya? Qultu, ndangije ndavuga ni uyu nguri kuvuga ni Husayn mwene Abdurrahman, irtaqaitu. Yesu avuga ati irtaqaitu, nasabye k'umuntu yankorera ruqya, nasabye k'umuntu yankorera ruqya. Qala Sa'id mwene Jubair aramubaza ati fama hamalaka ala dhalika, ese niye gihamya yatumye ukora ibyo ngibyo? Niyihe gihamya yatumye cyangwa se ikwemerera gukora ibyo ngibyo? Yani byo kuba scorpio yamuriye akahita ashaka umuntu ugira gute umukorera ruqya. Qultu, uyu Abdurrahman arangira avuga ati hadithun haddathnahu Sha'bi, arangira akamubwira ati icyo nahise nkora ni hadithi twabwiwe na Imam Sha'bi. Yani yahise afata hadithi baganirijwe na Imam Sha'bi ayishyira mu bikorwa, ahita avuga ati hadithun haddathnahu Sha'bi, icyo nahise nkora ni hadithi twabwiwe na Imam Sha'bi. Hadithun haddathnahu Sha'bi, ni hadithi twaganirijwe tubwirwa na Imam Sha'bi, niyo nahise nshyira mu bikorwa. Qala, uyu Sa'id mwene Jubair ahita amubaza ati wama haddathakum
qala wama haddathakum, ese iyo hadithi mwaganirijwe na Imam Shabi imeze gute? Ni iki yababwiye muri iyo hadithi? Wama haddathakum, ese ni iki yababwiye? Ese ni iki yababwiye cyangwa se yabaganirije muri iyo hadithi? Qultu, ndangije ndamubwira ni حدثنا عن بريدة ابن الحصيب. قلت دانيجن دمبغيرني uyu Husayn bin Abdurrahman ay tabwira bita Sa'id bin Jubairi. قلت دانيجن ndavuga ni Imam Sha'bi haddathana yatubwiye hadithi عن بريدة biturutse kwa Burayda ibn al-Husayb mwene Husaybi. Uyu Burayda bamwitaga ibn al-Husayb, bamwitaga mwene Husayb mwene Harithi al-Aslami, bamwitaga mwene Husayb mwene Harithi al-Aslami. Yapfuye mu mwaka wa 63, yapfuye mu mwaka wa 63, akaba yari umusahaba w'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rero uyu nguyu Husayn bin Abdurrahman yahise avuga ngo haddathana, Imam Shabi yatuganirije atubwira hadithi an Buraidata ibn al-Husayb, kuri hadithi yaturutse kwa Burayda mwene Husayb, annahu qala, ko yavuze ati, annahu qala, ko uyu Burayda mwene Husayb yavuze ati, la ruqyata, ko na ruqya yemewe, ko na ruqya yemewe, illa min aynin, uretse ku muntu watewe ikijisho, illa min aynin, uretse ku muntu watewe ikijisho, au humatin, ijambo humma ni summu al-aqrab wa shibhuha. Huma ni ubumara bwa scorpio n'ibindi bisa nk'iki nka scorpio, inzoka n'ibindi bintu bifite ubumara birya umuntu bikagira gute, ubwo bumara bukamwinjira hehe mu mubiri. Rero muri hadithi uyu ngo Abdurrahman akimara kuribwa n'iyo scorpio yahise asabwa ko agira gute, yahise asaba umuntu ko yamukorera ruqya. Uyu ngo Sa'id mwene Jubair itamubaza se niye gihamye ikwemera kuba wasabye ko akorerwa ruqya? Uyu nguyu ahita avuga ati ni hadith twaganijwe na Imam Sha'bi, nawe akaba ari hadith yakuye kwa Burayda mwene Husayb, ko yavuze ati la ruqyata, ntabwo byemewe gukora ruqya illa min aynin, uretse ku muntu watewe ikijisho, au humatin, cyangwa se winjijwemo ubumara, yaba ari na scorpio cyangwa se inzoka n'ibindi bintu byinjiza ubumara he mu muntu. La ruqyata, ntabwo byemewe gukora ruqya illa min aynin, uretse ku muntu watewe ikijisho, au humatin, cyangwa se winjijwemo ubumara na kimwe muri bino bintu twarebye, yaba inzoka cyangwa scorpio n'ibindi bintu bifite ubumara. Biremeye ko igihe umuntu bimuriye inzoka cyangwa se agaterwa ikijisho, kimwe n'Imana tubwiye ati al-aynu haqqun, ikijisho n'ukuri, uno muntu biremeye ko yagira gute, yakorerwa ruqya. Twibuse cyane, qala, uyu nguyu Sa'id mwene Jubairi ahita avuga ati, qad ahsana man intaha ila ma sami'a, qad ahsana man intaha ila ma sami'a. Uyu Sa'id mwene Jubair ahita avuga ngo yagize neza uriya wakoreye akazi kuri biriya byamugezeho mu bumenyi. Uyu nguyu Sa'id mwene Jubair ahita avuga ati qad ahsana man intaha ila ma sami'a, yagize neza uriya wakoreye akazi kuri biriya byamugezeho mu bumenyi. Bitandukanye n'umuntu ukora ibintu adafitiye ubumenyi. Urumva yagezweho na hadithi yuko ruqya itemewe uretse kugira gute, gukora
uretse ku muntu watewe ikijisho cyangwa se ku muntu winjizwemo ubumara akaribwa na scorpion cyangwa n'inzoka. uyu nguyu Said mwene Jubair itabwira uyu nguyu Hussein mwene Abdurrahman ko yagize neza uriya wakoreye akazi kuri biriya byamugezeho mu bumenyi. Qala arangije itavuga ati uyu nguyu Said mwene Jubair uko yari mu banyeshuri ba Ibn Abbas, walakin ariko haddathana Ibn Abbas, ahita avuga ati Ibn Abbas yaratubwiye, walakin ariko haddathana Ibn Abbas, Ibn Abbas yaratubwiye. Kanjije kubona ko Ibn Abbas yari umusahaba w'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bamwitaga Abdillahi mwene Abbasi mwene Abdul Muttalib, akaba mwene wabo w'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaba yaraje gupfira Taif. uyu nguyu akaba ari umujyi wegereye Makka, aza gupfa mu mwaka wa 68. rero uyu nguyu Said mwene Jubair avuga ati walakin ariko haddathana Ibn Abbas, Ibn Abbas yaratubwiye عن النبي صلى الله عليه وسلم biturutse ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala ko yavuze ati, ko intumwa y'Imana yavuze iti, walakin ariko haddathana Ibn Abbas, Ibn Abbas yaratubwiye عن النبي صلى الله عليه وسلم biturutse ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala ko intumwa y'Imana yavuze iti, uridat alayya al-umam, aravuga ati uridat alayya al-umam, ngo neretswe umma. ahangaha bamenye bavuga yuko ni rya joro rya laylatu al-isra wal mi'raj, bivuga yuko intumwa y'Imana yerekwa umma zose, babivuga yuko byari mu ijoro rya Isra wal Mi'raj. uridat alayya al-umam, ahangaha bivuze ngo neretswe umma, yani yeretswe umma n'uburyo zizagenda ziza ku munsi w'imperuka. Nuvuga ngo Allah subhanahu wa ta'ala arahu Allahu mithalaha idha ja'at yawm al-qiyamah, ngo Allah yamweretse umma zose n'uburyo zizagenda ziza ku munsi w'imperuka. Ibn Abbas avuga yuko biturutse ku ntumwa y'Imana yavuze iti uridat alayya al-umam, woneretswe umma zose n'uburyo zizagenda ziza ku munsi w'imperuka. wa fara'aytu an-nabiyya, ndangije mbona intumwa, wa ma'ahu ar-rahtu, mbona intumwa iri kumwe arahtu ni itsinda ry'abantu batageze ku 10. arahtu ni itsinda ry'abantu batageze ku 10. bivuze ngo fara'aytu an-nabiyya, nyimara kwereka umma n'uburyo zizaza ku munsi w'imperuka, nabonye intumwa wa ma'ahu ar-rahtu, iri kumwe n'abantu batageze ku 10. yani intumwa izaza ku munsi w'imperuka ariko iri kumwe n'abantu batageze ku 10, iri kumwe n'abantu batageze ku 10 bitewe n'uburyo yagize gute, nibo bayikurikiye gusa, abandi bagize gute, barayihakanye. intumwa y'Imana avuga iti fara'aytu an-nabiyya, ndangije mbona intumwa, wa ma'ahu ar-rahtu, iri kumwe n'abantu batageze ku 10. wan-nabiyya, ndangije mbona intumwa, wa ma'ahu ar-rajulu, iri kumwe n'umuntu umwe, war-rajulani, n'abantu bangahe, n'abantu babiri. Ngo babona intumwa izaza iri kumwe n'umuntu umwe cyangwa se n'abantu babiri. wan-nabiyya, ndangije mbona n'intumwa, wa ma'ahu ar-rajulu war-rajulani, iri kumwe n'umuntu umwe n'abantu babiri. wan-nabiyya, ndangije mbona n'intumwa, wa laysa ma'ahu ahadun, ndangije mbona n'intumwa, wa laysa ma'ahu ahadun, itari kumwe n'umuntu uwo ari we wese wayigize gute, wayikurikiye. yani bivuze ngo abantu bose yakoze dawa, abantu bose barayihakana. yakoze dawa, abantu bose bagira gute, barayihakana. wan-nabiyya, mbona intumwa, wa laysa ma'ahu ahadun,
nta muntu n'umwe wagize gute iri kumwe nayo. Yani ubu ni gutya intumwa zizagenda ziza ku munsi w'imperuka. Intumwa y'Imana itubwira ngo uridat alayya al-umam, neretswe umma n'uburyo zizaza ku munsi w'imperuka zimeze. Faraitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rahatu, mbona intumwa izaza iri kumwe n'abantu batageze ku 10. Wan-nabiyya, mbona n'intumwa wa ma'ahu ar-rajulu war-rajulani, izaza iri kumwe n'umuntu umwe n'abantu babiri. Wan-nabiyya, mbona n'intumwa wa laysa ma'ahu ahadun, itarigize igira gute nta muntu n'umwe iri kumwe nayo, yani nta muntu ugize uyikurikira. Intumwa y'Imana ituvuga iti idhu rufi'a ali sawadun azimun. Intumwa y'Imana ituvuga iti ndangije mitanerekwa sawadun azimun, cyangwa se ashkhasun kathira. Mitanerekwa ubwo ndi kureba izo ntumwa n'uburyo zizaza ku munsi w'imperuka, mitanerekwa abantu benshi cyane. Sawadun azimun, ndangije mitanerekwa abantu benshi cyane, yani uburyo ku munsi w'imperuka bazaza. Yani Yesu abona abandi banabona ni abantu benshi cyane. idhu rufi'a ali sawadun azimun, ndangije mbona ashkhasun kathira, yani yerekwa abantu benshi cyane. Fadhanantu annahum ummati, ndangije mitanyeka yuko abangaba ari umma yanjye. Ngo intumwa y'Imana ari kwereka uburyo abantu bazaza ku munsi w'imperuka, yani intumwa zizaza ziri kumwe n'abantu bayikurikiye. Ikimara kwerekwa intumwa itarakurikiwe n'umuntu ari we wese, ihita yerekwa sawadun azimun, ihita yerekwa abandi bantu benshi cyane. Sawadun azimun cyangwa se ashkhasun kathira, intumwa y'Imana iterekwa abandi bantu benshi cyane. Fadhanantu, ndangije nkeka yuko annahum ummati, bano bantu ari umma yanjye, ari umuryango wanjye bitewe n'ubwinshi bwabo. Faqila li, barangije barambwira bati hadha Musa wa qawmuhu, bano bantu bonye benshi cyane ni Musa n'abantu be, yani n'abantu bamwemeye. Faqila li, ndangije ndabwirwa ni hadha Musa, bano bantu benshi ubonye ni Musa n'abantu be, yani n'abantu bakurikiye intumwa y'Imana Musa alayhi salam. Faqila li, ndangije ndabwirwa ni, bari kubwira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadha Musa wa qawmuhu, bano bantu ubonye benshi ni Musa n'iki n'abantu bakurikiye intumwa y'Imana Musa alayhi salam. Fanadhartu, ndangije ndongera ndareba ndanitegereza, fa idha sawadun azimun, none mbona abantu benshi cyane baruta n'uwo mubare nabanje kubona mbere. Fanadhartu, ndangije ndareba, fa idha sawadun azimun, ndangije mbona abandi bantu benshi cyane baruta n'abo ngabo intumwa y'Imana yabanje gukeka ko ari umma ye. Intumwa y'Imana yaketse ko ari umma ye, barangiza bakayibwira bati iyi ngiyi ni Musa, uyu nguyu ni Musa n'abantu be. Faqila li, ndangije kubona abo bantu benshi, ndangije ndabwirwa ni hadhihi ummatuka, yewe Muhammad, iyi ngiyi ni umma yawe. Yewe Muhammadi, hadhihi ummatuka, iyi ngiyi ni umma yawe. Wa ma'ahum, hamwe no umma yawe iri kumwe n'abantu 70,000, ibihumbi 70. Hadhihi ummatuka, ingi abangabo ubonye noneho ni umma yawe. Wa ma'ahum, bari kumwe 70,000, abantu ibihumbi 70, yadkhuluna aljannata, bazinjira mu ijuru. Yadkhuluna aljannata, bazinjira mu ijuru. Bighayri hisabin, bazinjira mu ijuru batabaruriwe. Bighayri hisabin, bazinjira mu ijuru batabaruriwe. Wala adhabin, ndetse badahanwe. Wala adhabin, ndetse badahanwe. Bano bantu bonye benshi ni umma yawe. Wa ma'ahum, harimo abantu 70,000, ibihumbi 70, yadkhuluna aljannata, bazinjira mu ijuru.
bighayri hisabin, batabaruriwe, wala adhabin, ndetse badahanwe. Inshallah naktafi bihadha alqadr. Dum inshallah twasoreza ahangaha, hadithi tukazayuzuza ejo tunayisoza inshallah, dufata undi muryango inshallah ukurikira ari babul khawf min ashirki. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.